kapang daw tay boksong titi edisi hapangni Ananta Deborma thangnayo abo tam bazar hin kaisa kendo lebstik bazar hin abo bumung lestik bazar hin kaisa bumung tongo o jagao bo saikat dogan set tangnani hinai bo phaimani kok samani piaba tabu khono obo dogan khlaija gya pia oro je kaisa tabu istri hatai hinai taku Biswajit Deborma bor dogan ketal bazar ketal khulok mani yagulo bo kaisa na kok samani tongpo tamgui anosingya anosingga tebo hamkamu nono sengida ham na bunyo sengida ham abo janjani personal janjani matter je tabuk taku Biswajit Deborma bini wan sumani kaham eba bini lokorongno bahike safety klaiman lokorongno bahike hamkre klaiman bini nahar naharino koma igi tini dugan ketal flogriu pada ketal tangriu omo simia kapang dautai boksong omo hanyo te kaisa tongo je yang jongpu jola digewo orobo kaisa istri hatai hino tongo bini aro bada ketal orok pam hand pump call obo haibo bos nambuika kai rikha inke oro tiro bo setting kha obo haikino tabuk orobo klaijagai tongo tai obo siming buya taku Biswajit Deborma je tom malkhung abo bo bagai tongo piaba baksa bini egencho kena nangjago bini egencho kok salayo taku Biswajit Deborma boro rangmani khai boro mani khai janjani matter abo bo jagani rangmani khai tong bo jagani mani ritong abo bujoto kokno boi ekhrek sarani kokya abo bini bepar bo jodi khogui buino rifaima tongkhangke bo manjangnai jodi no bono buri tongman tongkhangke salsa o je bono richubachu khai tongnai buni bo hamkrai phainai obo haino nini ani hini aro kebo kebeng mongnani nangya je borok khaimano bini bagino ongnai je borok kaham khayo bini bagino kaham ongnai obono naharmung joto lukurongni bagai khapang to hotai boksong obono jong sanamo songo jini kokti bini bisingtei jahate lukurok omohai kaham hati man tomon jorao kebo kebeng mongngi ta besadi kebeng mongngi besakhangke nini ani tiparasono hamkrai kemawi thangnai obono kok jarmung jini kokti bini bisiti hambai abo yagar phega de hari thôi buổi trà thế nó chưa này cho buổi anh có hai đứa làm thôi Nangke oro jenguk phakya oro bo anagi mui keton khalai tongo agran kopi hoite kubangma mui kedeng phakya tongo acha orom dogan malik sabo bolo yang phekra kita dogan nai to nai jotok khaponi ta hote bujong jeng tabok khaisa phakya thik yang kebo Komolpur yang tolang kebo kuai je Komolpur bai yang kuai ni kene gesat ni laharo kaisa bazar ketal vlog di famani taku Biswajit Deborma taku dokter Biswajit Deborma oro bazar ketal di famani oro ni bumungkha istri hati nei oro hati ni mung ketal vlog di phakya taku Biswajit Deborma Oke, taku Biswajit Deborma je dogan kro hini yagulo phaidi oro ni je dogani tongnai phali tongnai o bai songbai chengja kok rengai bai norok oro de istri hati je hati wo phali tongmani bahai phaliman kaham no phalman nang tam o phalemne kopi lukjaglo kai mangso wak bahano bahano papolo tuilo phalota enggak phalmung rok kaham phaliman na acha nini mung kai ani mung kai sonamala nong parang kai ani nong ko Komolpur digin Komolpur khasingko acha hangke Komolpur ni bukuk Sonamala Deborma boro phalpaikya hangke oro tai phale rok tongo kebang mono sudu omo siming phalmung ya tai kebang phalmung tongo baksa hangke to tabu dogan tanglai tongkho yang tongo dogan yang tanglai tongkho hangke phadi mo hangke Komolpur side ni boro rok oro dogan ni wo yang tolani side tong kono khwai ni boro rok dogan ni wo hangke phadi khwai ni boro kedeng ane boro phalmung bahai phali tong boro ngap phalmung rok betei o phalmung ni bisingtei bobo hai oro hai ka phai ba lukurau bo jote bai khai o ba hai dum bosang trek silayana nai tong ni choy gare chini kokki angke phadi jong oro to nukhano phadi oro ni dogandar bai kaka bai jong kok sane acha kaka nini oro phalmung rok tam tong hambai mane
Joto mani tu mani muda mudi no chalungo. Ham yaro sungi amane thampur kisam misal kibiru. Kita bo kaham kan soli tu. Enggak nih, fal murok, buat di sini fal karo, buat peruncimen dukan floka. Pas sedih kan pas sedih. Buat dus pekamu. Pas sedih no. Mana pas din rok mana. Pas din. Asyik norong orang sabah hati ketal flok ini kah. Kini Biswajit babu. Biswajit Deborma na. Acha, orang hati di mungkin Biswajit Deborma tamu ni mung farik langka. Hatai mungda. Isri hatai. Isri hatai. Bazar. Isri hatai bazar. Enggak kai, omo tabuk je fal mung ni bising ti lukurok bahai. Norong na pai murok. Muda-mudi kaham soli tu. Kaham soli tunggu. Col. Enggak Biswajit Deborma norong hati ketal flok kami jago lo, neng tamu hambai namusong. Angkat tu kaham bayi namu tu. Ham jare yang ini yang umai cung sosok sudah maka cing tiga sen bazar ini kemana bagai. Bayi ni pun ham bayi. Acha, orang neta rok norong no, ba minister rok, menteri rok, ba MLA rok, ke norong no dukan ketal tangin dari kah? Dia ko. Mau dukan norong datang? Cung tanggo. Norok tanggo. Acha, agi u jaga u kaisa dukan tang na ini kenapa nih? Aro je kaisa bazar tanggo, a jaga u kaisa IM ononto, je bo tangin nan sama nih. Tak tangka. Amor olah sasmi. Pas nongol bijo kisah tam dikangi kamane. Dia kuda. Tangli ya. Sini onun tu sarko orang paling dekat bazar. Botang ni sah. Bokai saka mana ama kita juga kerja atap kaham ni sauta. Acha, agi wo juga khai le kaham dangka. Agi jarak dukan era kaham dangka, juga kami ni kalau. Dukan mana ta mana dukan ni di tu mana ke beda kroita. Acha. Enggak cengkena manga kapang tahu teh boksong titi edisi hapang ni IM ononto Deborma hang nayo apa tam bazar ini kaisa kendo lebstik bazar ini apa bumung lestik bazar ini kaisa bumung tonggo o jaga wo bo saikat dukan set tang nani nei bo phaimani kok samani tia ba tahu kono obo dukan khlaija gya tia oro je kaisa tabu istri hatai hinai taku Biswajit Deborma bo oro dukan ketal bazar ketal khlok mani ya gulo bo kaisa na kok samane tongpo tamgui anosingya anosingga tebo hamkamu nono sengi da ham na bunyo sengi da ham abo janjani personal janjani matter je tabuk taku Biswajit Deborma bini wan sumani kaham eba bini lukurong no bahai safety klaiman lukurong no bahai hangre klaiman bini nahar mun naharino koma igi tini dukan ketal flogrio pada ketal tangri omo simia kapang tautai boksong omo hanyo te kaisa tongo ja yang jongpui jola digewo oro bo kaisa istri hatai hino tongo bini aro bada ketal oro pam hand pam kol obo haibo bos namburika kai rikha inke oro teiro bo setting kha obo haikino tabuk oro bo klaijagai tongo tai obo siming buya tako Biswajit Deborma ja tom malkhung abo bo bagai tongo tiaba baksa bini egencho kena nangjago bini egencho kok salayo tako Biswajit Deborma boro rangmani khai boro mani khai janjani matter abo bo jagani rangmani khai tong bo jagani mani ritong abo bujoto kokno boi ekhrek sarani kokya abo bini bepar bo jodi khogui buino rifaima tongkhangke bo manjangnai jodi no bono buiri tongman tongkhangke salsa o je bono richubachu khai tongnai buni ba hamkrai phainai obo haino nini ani hini aro kebo kebeng mung nani nangya je borok khaimano bini bagino ongnai je borok kaham khayo bini bagino kaham ongnai obono naharmung jotto lukurongni bagai khapang to hotai boksong obono jong sanamo songo jini kokti bini bisingtei jahate lukurok omohai kaham hati man tomon jorawo kebo kebeng mung ngai ta besadi kebeng mung ngai bosakhangke nini ani tiparasano hamkrai kemawi thangnai obono kok jarmung jini kokti bini bisiti hambai